Десь. Angkatan bersenjata Ukraina terekam disergap militer Rusia di tengah hutan. Rekamannya beredar di Telegram pada Kamis 27 Juni 2024. Sebelumnya, prajurit Ukraina tampak berkumpul di tengah hutan untuk merencanakan serangan balik. Namun mendadak mereka disambangi serangan mematikan Rusia. Proyektil jatuh tepat di posisi mereka hingga menyebabkan kepanikan. Sejumlah tentara juga terluka parah kena ledakan proyektil. Selanjutnya mereka disergap dan diberondong peluru Rusia dari berbagai arah. Kontak tembak terjadi usai prajurit Ukraina mencoba melawan dengan turut menembak. Rekamannya pun menuai berbagai komentar dari warganet. Что там? Куда? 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 Турникет можешь себе наложить? Пробуй! На груди! Накладывай турникет! По голове там ебанул. Бейзела позвал. Свет на голову упал. Забирай, Бейзел. Альфа. Прикрой. Бейзел шов там десь. Где Юра? Юра где? Чтоб остальные два оттуда съебали. А где они конкретно? Сюда, сука, сюда. То наш. Наш! Вон он! На 300, блядь! Автомат дай! Что там? Куда? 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 Турникет можешь себе наложить? Пробуй! На груди! Альфа, мы смещаемся. Накладывай турникет! Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.